keresztény hitünkről az apostoli vallást szerint. Föltúli szintre néztem azt, még a saját hiszek egy Istenben, mindenben az Atyában, mennek és földnek teremtőjében. És Jézus Krisztusban, hogy ő egyszülött fiában van Úrban, aki fogadott a Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a pokolba, harmadnapon föltámadt a halottak közül, elment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, onnan lehet ítélni élőket és holtakat. Hiszen Szentlélekben, hiszen az egyetemes eljöttett házat, a szentek közösségét, a bűn bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Hallgass meg mai világunk szegényeinek kiáltásait, adj nekik új reménységet és emeld fel őket, hogy néped újra egyé lehessen Jézus nevében kérünk. Ámen. Mondjuk el együtt az Úr Jézustól tanuló imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltességben teremted. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden nap kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És nem vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Padre nostro che eri in cielo,
sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što na nebu. Hleb naš potrebni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wiedergeschehen im Himmel soll werden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Und dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Mulțumim lui Dumnezeu pentru clipele care le-am petrecut împreună în rugăciune, pentru tot ceea ce este bine și întăritor pentru viața noastră creștină, care se contribuie la un spor de bine. Să cerem în continuare și pentru toată vremea și lucrarea noastră ajutorul lui Dumnezeu și puterea sa să se arate permanent între noi. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu noi, cu toți. Amin. Amin.